Duwang 50 anyos na lalaki ang naaktuhan kan mga otoridad na nagdidiskarga nin sako-sakong pigtutubudang mga kontrabando sa sarong warehouse sa barangay Tinago, Aroroy, Masbate. Ammonium nitrate o abono subot ang laog kan nasa 96 na sakong nakuha sa posisyon kan mga suspetsyado na sigon sa Aroroy MPS, iusubot ang bistadong pigpuproseso magin pampasabog para sa small-scale mining operations asin sa dynamite fishing. Narecover man sa lugar ang sarong kiluhan asin nasa 30 pidaso nin blasting caps. Sa presente, nasa kustodiya na kan Aroroy MPS ang mga suspetsyadong parehong residente kan barangay Panique asin pareho man na maatubang sa kasong illegal possession of explosives and incendiary device. Mantang ang mga nakumpiskar na gamit, nakatalaan man ay turnover sa forensic unit kan Camp Boni Serrano. Initially sir, wala pa itong record sa atin, but sa base sa mga information na natatanggap natin, matagal na ito silang involved sa ganitong uri ng illegal na hanap buhay.